Lama tei Kaham tei Chwng Pherang ni sep sani Lama Kasulaikha Ambassa ni simi Gandachara thangmani lama no ronosai kami amsani Lukurok. Bisikolog romunyo ronosai para Kamini Lukurok jungjalok kalailajak borokni jungjalno tei blokni chairman ni thani Sanmwng blaibo yafarka tei sikango bo obohano Lahar bo Kasulaikha borokni Sanmwng rokno sani phia blok chairman sikango kok rimani yagulobo mungsa samung khlaya wngmabai hano hai Lahar kasunani nangfika hani saka kami watong kosong tongnai Lukurok tei bwskango borokni Sanmwng ro supungjagya sak Lahar kasunani mwthagya hani bo saka koktoma thumnai rokno hapang hasteno smart city sranmani phasingna hari juda juda samung butang tei samung khlai tongo phia hapangni a samung butang rajakor aguli no simida smart city swnamui kubuni haste bai bolai tong yango kami amjani phasingna hari nake tabukbo kami amjayo tongnai Lukurokni thani Kaham lama nungnani tei Kaham Chwng Pherangni sepkurui tabukbo lama Kaham kurini bai saknai nogo sak hamya naijakna thangtheni lama lamkolok himui saknai nogo thangi ma tongo masing jora watui kuri jorao nungnani tuini bial Chwng Pherangni sepkurui chongmarini swkang joto thungkru bodolno kwplai wngmani yagulo tui Chwng Pherang lama rung Kaham tei juda juda seprunai hini Kamini tongkosong Lukurokno chongmari awai khlai butna harmani yagulo chongmario kwplai wngmani yagulo kaisa Sanmwng bo supungjagya bebungno kwmawi thango hini sejalaikhya Kamini Lukurok Lama bondo khaimani chini para rono sai para wo lama bukuroi rono sai para hine para le tungo lama kuroi thana lama kuroi rugi sugi buchu para bu thui tuna na wa hai engke bawi tu ya kono men ro phaike sungari hospital langnani engke lama kuroi ba goi chin para rono sai para lama budi nang tho tui bu mani ya otobo so tui mani ya tabu ma singjor ang khate bu so mani ya wati phaike chu wati ti ro se bar san din ko wati ti se chu ya chok manu engke ta ke wati phali engke chu tui mani ya mai tui pho water supply chuno ene tai ma ka water supply bo di ning tho bola mari ning tho ni chu rasta block tense lama block tense suitar ji block tho lama tini simi lama ni kamera biasa SDM tho phaito DM tho phaito bora age bu chu sema bu wa ka sumani abo se bora rinai noi bidu soi khe klawo khna suni simi bola marom nai se bora samani kamrom nai abo se ta ek bosor ha to kono lama forum ya kono toini ব্যবস্থা ভক্রই লামান ব্যবস্থা ভক্রই মুম্বাইয়ে জুংলা তালে যে সারা দিন তিনি সাহা বড় ফাইও কসে কোন বড় সইসিমি বিদু ফাইফ জু তালে সারইয়া যে ডিএম সই তো ফাইয়ে বড় পুরা সইরিয়ে বড় জুনো সাকইনে সালে চলে তালে সারইয়া বলা সারা দিন সাতটা কে আবো জুকা সত যায়নি এখন আর কোন মাকা সনে পরিবার তুমো 31 পরিবার কাউরন সাই পারাও 31 পরিবার কা তুমো রে চুং তৈবেন মা চিনি Kroi, chúng tôi mà subidan maya, lama pun subidan maya, chúng ta ekstris poribar chúng tôi sẽ chín bảo lama pun kroi tôi pun kroi, tapi mua pun chín bảo là thaya. Inka budi, ani bilang semua inka bud, election bis kau kalau cuma jasa tapi di nai, nang nombor rasta bol lama bis ke di nai, ang tunggu, ang blok chairman maika, ang chairman maika, ang member maika, nang nombor lama bis ke di nai, nang nombor para loge water supply di nai, bud bis kau ke pay ko se payo, cuma budi ya pay di ha, bud jite ha. Cuma boleh train nu ya blok chairman ponu ya member ponu ya cuma kehana bos ni ya cuma isi no ya hasni ya amole cuni kuno khus khabar ka ta bud bis kang sapna kha he ta chunori ni ko se sapna kha unku ba unku tini pala mata ko se di blok chairman sa lama ta ka so de na lama ka so ka ne ron sai paran ba toi ba wa dar sing ko ha lama ta ka so di se tini blok chairman se sakai pho ari he sa o durgo dine cuma ba su durgo ya ke so sai ko se mo bai no cuma su bo so lai tha Mbak ya jadi tahu lagi, log mai kayak itu sarau ya. Nami cara